Kulima kwalufutuko, malo atala. Echi chitondezyo chipandulula mbomunga mwapanga malo akusyanga atala. Kambo himwe dekushanga mu malo atala. Ajaya kujatana kwa bulongo, kuipanga kuupa akubota. Malo atala agwasha yakwabilila pomwe hangide muchindi cha miyoba. Ehi yonse anthu omwe higwaha chihu chenu jamugwashi wenu kukomena. Gutanguna, amubike tusamu antambo achipaka cha 1 meter. Momana mwengeka ziraka half meter akati amalo ngemwabika tusamu antambo. Na bulongo bulijatenyi, gamu ya hindi yobilo abulongo bwakusyanga kutegwa bulongo buba ube. Akutanguna amuhe bulongo mubika mbali busika mbuli shavelo. Abusena mgenya mbumwahya. Amubere shavelo kuma oma bulongo mpolisikila shavelo. Echi juba ubya bulongo gusika 20 gusika 30 cm. Echi chileta komena kabotu gwa zyisyango amiyanda. Momana, amuhe agati mufolo wa 50 cm, mwida a 20 cm mubulanhu, mwano gwiha bulongo mumbali amufolo. Amubike matuhu amabanana, matuhu akabeji na matuhu ambi mapati, amubereshe ngomujisi. Momana amubike mautuhutuhu mumufolo, amane mwide. Na matuhutuhu matete alayandigana. Na kulibo matuhutuhu mayumu amubereshe ngomujisi. Momana mwide agapigi kachigubu. Amubike 5 cm ya manyawa ahinyama atala amane mwide alimwi. Na manyawa ahinyama mayumu amane kwali. Inga mwabika mumufolo, manya wa hinyama atali mayumu inga mwasanganya matuhutuhu. Amujale mufolo anze mwani kukwela bulongo atala abulo. Amugwele bumbi mumbali ya bulo, gusi yakazira mumbali ya bulo wakusyangila. Momana jipabulo bwa atala busika 35 gusika 40 cm atala ansi agazida. Tunsalalo twelede kuba mbulito tutondehedwe wawa, twelede kuboneka bobu. Amwelanye atala ahwala, namanza, kubamba bulo bwerani, atala akubika tupaipi twakwidiya. Namula amanyawa mayumu kuzgwa kunkhuku mphongo natusulwaliko. Mahonto inga yabikwa kamutanahyanga. Obubusani buyopha kuthalika kuhwambana yahangigwa alimwi mumalo. Wuteka muba butebuzyi bubotu. Chibotu kuhyanga mu milaini yobilo ya zyisyango. Mbomwabona wawa. Nakwina tupaipi twadonsi twakwidiya. Zyisyango inga hayidwa amanza. Namenda mahonto kwidabuyo ansi a zyisyango. Wainda myaka yobilo, malo inga yabambwa na kupangwa alimwi. Amuskunye half meter kukulyo na kulumwehi. Gazira kakayinda kayoba kachinyawa. Kambo chinyawa chimwi jijisi jiyoba gazira. Amuyeye kuti zyisyango yani kukomena hikuhyabusani kunyika. Moberesha manyawa tujuhabusani kubulongo. Mobika manyawa kumalo ano atala. Muyungi habusani hiyopa butebuzyi bubotu.